Hola a todos, ¿cómo están? Espero que más que bien. Bueno, se viene el cierre de año y les llega a ustedes un regalito. Les llega un vaso sonoro. ¿Para qué servirá este vaso sonoro? Vamos a intentar jugar con los sonidos y con este vaso como a cada uno le salga y pueda. Yo les voy a mostrar. A ver, les voy a cantar un pedacito de una canción. Escuchen bien. ¿Cómo suena? A ver quién se anima. A ver, yo voy a cantar un pedacito de una canción que dice: como un perro abandonado que en la calle te siguió. Bueno, Tommy, te paso el vaso a vos, a ver si te sale improvisar algo con este vaso sonoro. Toma. Y Agus, ¿qué te parece? ¿Cómo me sale la canción? Medio, ¿no? Leo, te paso el vaso. A ver qué me pasa, Tomás. Un vaso. Bueno, voy a probar a hacer música. Creo que voy a probar con la canción que le gusta a Valen. A ver. Yo la conocí en un taxi, en camino al club. Yo la conocí en un taxi, en camino al club. Me lo paró el taxi, me lo paró. Más o menos nomás me parece. Pero bueno, te lo paso a vos, Miguel, a ver qué puedes hacer. Ay, bueno, Miguel, yo no sé si esto me puede llegar a salir. A ver, voy a practicar. La canción de Despacito. Despacito, quiero decirte cosas al oído. No me sé la canción. La otra que le gustaba a los chicos era la de Taxi. Yo la conocí en un taxi. Tampoco me sé la canción. Después la que le gusta a Agustín era de música ligera. Ya que el amor de música ligera. Bueno, más o menos. Y la que le gustaba a Lara, yo no sé lo que me pasa cuando estoy con vos. Me va saliendo un poquito más. A ver ustedes, chicos, si empiezan a practicar con el vaso la canción que más les gusta. Ahí se los paso.